Bangladec monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tyrants Mujlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún báiyain de koumor mafator mazé mocuwara gorór, mocuwara dór, Allah tabaraka wa taala onorár mocuwara zodi hók zodi ódde óile Allah taala kobul gorí louk, amin. Toi dusra lomboror mazé hotá hoitó saidde ki buli hoilé, toi onora zin niki Rohingya koum asó, rifujir mazé zedún rifuji asé, eriya baáror rifuji, bútoror rifuji, Bangladecor rifuji zedún asó, beggúnore ekkán gorí úñciyar gorí didde ki buli hoilé, onora 75 bosór foijjonto zulum hái, onora aijjó foijjonto kiyólla zulum háiye de, e cizzán ehsas gorí no faro no. Toi aijja rifujir mazé aiyóre neçe táki táki honó kisímor demak no diyóre hái farodde héçe foijjonto onora demakkore kúliyóre mumikká sai no faron niki? Tuáñrare aijja 8 bosór lóti koumor ham gorédde hítara, zítara niki Rohingya asé, Rohingya mujahid boinne, hítara koumor ham gorédde hítarare 8 bosór lóti dhahañt tuli tuli foicá diyóre baár mulkottún ítara hótom gorédde, Bangladec loi húda miliyóre onora no dekór. Dekón, manúic hoiyé de no, insanore manúic hoiyé de. Allar hókumore man, uñc gorí solen hoiyé de. Iín elóm nai de maincóre hoiyé de hotá yián. Manúic hoiyé de íba elóm sára maincé hoiyé de. Tóile hétolla bái, iín añárattú elóm nai eri. Elóm no táileyó iín onora añárattún báfa foribó to. Ebbe goru moic boni no faribá to. Goru moic boni boni óile tuáñrare bisi bisi aijja hoto bosór foijjonto háiye? 8 bosór foijjonto tuáñrare dhahaiti goijjé Bangladecor mazé, to foijjonto kiyólla ehsas no ór? Iín hár duara dhahaiti goráiye, hone goráiye dhahaiti, fat fat hone goráiye, iín onorattú báfa foribó. E 28 zoinna guruf zin niki asé ya, 28 zoinna guruf baár mulukor mazé dalal tabbe ókkol zin niki asé, híinore córot gorí gorí aitó hoó. Tará Bormar hókumotore nationality no bodolo buli, nationality no bese buli córot gorí gorí aitó hoó. Zodi aiyédde óile, onora zodi koumor sáñt dódde óile, onorare lidar maniyum. Zodi no faródde óile, tuáñra Rohingyar nam dórodde yián tuáñra no zanai. Tuáñra Rohingyar lidar honódin boni no faribá. Ke tuáñra nationality bodola. Tuáñra añára sáñt dileyó, Bormar hókumote tuáñrare Rohingya buli hoiyóre ki no goríbo, kobul no goríbo. Ke tuáñra bodoli felaiyó, foicá loiyóre. Íba Bormar hókumot. Ki goríbo de, ki no goríbo de, hín tará zane. Toi tuáñra ceñth haçi diyé beggúnor. Tuáñra amattú Rohingyar nam dóri dóri óro Rohingyare dúha di di besa kina goródde, yián bicí golot no né? Añárattú guccá aiyé de yiánolla, guccá loiyóre añárattú hotá hoó foredde yiánolla, tuáñrare gail diya foredde yiánolla. Kiyólla? Tuáñra zodi hókkor uore táita, tuáñra zodi sóiyi tákita, decór nationality no bodolita, tuáñrare añára Rohingya koum buli hoi mani litam. Yá tuáñra Rohingyar nam diyóre, óre decór bútore nationality besa kina gorí, Bangali boniyóre, tuáñra Rohingya keéngorí ham goríba? Háliya Bormaye zodi tuáñra zodi añárar zodi honó uggwá de asé zimmadar banaidde óile, Bormaye hoibo de íba Bangali en hoibo. Tui yá keén óibo? Hétolla tuáñra nationality no bodolo buli, Bormar hókumotore nationality besi no felo buli, tuáñra corot gorí gorí aiyó. Zodi aái faródde óile tuáñrare añára zimmadar banaiyum. Añárar Amirul Muminin Cekh Ataullah sábe honó aziya héçe lidari goríbolla giyé de no, Allar dáráttu basibólla giyé de. Añára zedún niki doiyus boni giyé goi, doiyusor bútottu Allaye de asé, híbare cuni loiyóre azadi ki cis, híyan daháibolla bóliyoré Allaye defeçáiye de héçe. Híba honó gorib manúic no. Híba gorib manúic no to. Híba aiyaciré cúçi diyoré, aziya de asé, fúñçor mazé zaiyóre kiyólla giya gorér, zindigi gorér. Yián báfa foribó onoráttu. Hé hotálla ziín onorá tedamera hotá hoór, iín hotá félai doógoi, torikaye félai doógoi. Onorár ze zeddúrot asó, zeddúr laek, héddur boni faribá, fore zaiyóre. Añárar rait age luwa foribó añárattún. Añárar rait zedin faiyúm, hédin tuáñra fisúttu boni faribá, koum boniyóre, tuáñra lidar boni faribá, beggún boni faribá. Ehón tuáñra zodi zimmadar banat dóile, Bormar hókumote hoibó de ín Bangali en hoibó. Kiyá tuáñra de ceñth kaçi félaiye tuáñrar bail diyóre. Hétolla tuáñra ittar awaz no diba, ar zedún niki dhahaiti goijjó, koumoré zulúm goijjó, iín de asé onorá Allar hañsé toba gorógoi, toba goríyoré koumottú maf soógoi. Ar noóile iín honódin maf gorá no zaibó. E Ruáingga koumoré bicí zulúm goijjó. Aijja etédin, añára etédin decór bútore zaiyóre, ki nam hoó, zindigi gorí faittám, cúndor gorí soli faittám. Tóile aijja añárattún Bangladecór mazé, bacár mazé kiyólla táa forer? Iín añárattú gairot gorá foribó to. Zodi insán ódde óile, háiwan ódde óile honó gairot gorá no forer. Tuáñra e thaimor mazé koumoré bisibólla soódde, iín no háçibar. Tóile tuáñrar torika óilde hondilla, tuáñra zettór nationality bodoli félaiyó. Mogoré decán lodi alok gorí, baade itarare ódde gulam banaiyóre dibálla bóliyoré soódde. Iín no háçibo báiyain. Ibár ahéri thaim. Ar noóile eddó koum mari féla foribó, mori zai foribó. Ar noóile dec faa foribó, hók faa foribó, rait faa foribó. Yiánor uore iman anógoi. Yiánor uore iman anógoi. Zodi no buzó de óile, bicí bicí aró bezziti óiba. Duniyai háiba, hárai félaiyó, ahérote hárai feliba. Iín torika félai diyógoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.